Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Оланпас дорйысьяс. Поздравляю вас со столетним юбилеем образования Министерства внутренних дел по Республике Коми! Ура! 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 Регионса МВД пасйӧ 100 вося юбилей. Бипур пестӧмысь штраф. Мы никогда не обращались ещё. МЧС-ын зільысьяс котыртӧны дачаясті рейдъяс. Кыдзи бара и тӧвъям. Земля вся пересохла. Она уже, когда она влагу даст? Дождя сейчас нету. Кос поводдя вӧсна республикаса войтыр вермас кольны тшак вотӧстӧг. Талун республикаса юралысь уджалӧ Вуктылын. Шӧр могыс видзӧдлыны, кыдзи кар дасьтысьӧ локтан ломтысян сезон кежлӧ. Но медводз сійӧ кежаліс Дутовса выль школа-садйӧ, сэсся ветліс татчӧс котельнӧйӧ. А та бӧрын сэсся видзӧдліс, кыдзи нюжӧдӧны пӧдчерӧн Вуктылводовод. Сійӧ дась нин 90 прӧчент вылӧ. Вуктылын Владимир Уйба донъяліс шӧр котельнӧй, а бӧрас сёрнитіс чукӧртчӧмаяскӧд, кыдзи карса ЖКХ овмӧс дасьтысьӧ ломтысян сезон кежлӧ. Паськыдджыка юралысьлӧн Вуктылӧ ветлӧм йылысь ми висьталам матысса выпускъясын. Комиын нӧшта висьмис 283 морт, кувсисны витӧн. Ставнас кувсис нин 1102 морт. Вакциналысь медводдза юкӧнсӧ уколаліс матӧ 170 сюрс морт, мӧдӧдсӧ 120 сюрс. А тӧрыт Сыктывкарӧ вайисны антисептиклысь ыджыд партия. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Сідзжӧ сійӧ тӧдчӧдіс, мыйла оз ков повны прививкаысь. Кыв сета Елена Кононовалы. Антисептик тыра нёль фура. Мыйтӧг пандемия дырйи некыдзи оз позь. Сы мында тшӧтш виччысьӧны вежон помын. Дезинфицируйтысь средства республикалы вичмӧдіс Росрезерв туйвизьӧд Росхимзащита корпорация. Владимир Уйба шыӧдчис отсӧгла Михаил Мишустин дорӧ. Правительство пошло нам навстречу, выделило очень большую партию, 147 500 литров антисептика. И здесь ещё одна благодарность компании «Лузалес», потому что нужно было доставить этот антисептик из Ставропольского края. Первая партия, как я сказал, уже поступила, мы её передали в учреждения здравоохранения, в школы, ДДУ и в социальные учреждения. Антисептик зэв дона сорасыс. Сійӧс зэв уна видзӧны буретш ӧні, кор регионын ковидӧн висьысьлӧн лыдыс содӧ. Республикаса бурдӧдчанінъясын содталӧны койкалыд. 2600-ысь 2000-ысь унджык местаыс тыр. Республикаса юралысь Владимир Уйба бара казьтылӧ: видзны асьтӧ коронавирусысь позьӧ сӧмын вакцинаӧн. Оз ков чайтны, мый висьӧм мунас дзоньвидза морт бокиті. Молодой человек, особенно ведущий здоровый образ жизни, занимающийся спортом, считает, что он справится с вирусом и так, но только не с ковидом. И основная проблема, почему сегодня молодые болеют и болеют тяжело, это именно запущенность заболевания. То есть молодые люди в основном обращаются за помощью, приходят в медицинское учреждение с запущенным случаем, когда уже есть пневмония. А это уже стационарное лечение и достаточно тяжелое течение. Дерт, прививка бӧрын верман висьмыны. Ӧд иммунитетыс артмӧ вакцина вӧчӧм бӧрын сӧмын квайт вежон мысти. Та вӧсна маскаӧн колӧ пыр ветлӧдлыны да китӧ мыськыны антисептикӧн. Колӧ тӧд вылын кутны, мый вирусыс мутируйтӧ, артмӧны выль штаммъяс. А уколасьӧм мортыд висьмас кӧ, нёрпалас кокниа мукӧд висьӧм кӧвъявтӧг. Но ӧткымын йӧз оз эскыны отечественнӧй вакциналы. Шуӧны, импортнӧй пӧ бурджык. Но инфекционистъяс шуӧны, мый абу тадзи. Все разрабатывали одновременно, да, в одно и то же время. Ставныс ӧти кадӧ вӧчисны, ӧткодя ӧдйӧ. Миян «Спутник Ви», «Гам-ковид-Вак» лӧсялӧны AstraZeneca вакциналы. Сійӧс тшӧтш вӧчисны аденовирус подулын, но босьтісны мӧд сикас аденовирус. И бӧръя восы туялӧм петкӧдліс, мый налӧн вакцинаяс абу сэтшӧм бур. Миян «Спутник Ви» прӧйдитіс коймӧд тшупӧд. Вакцинаыс безопаснӧй. Сылӧн вирускӧд тышкасян выныс 91 процентысь унджык, пасйӧ Татьяна Безуглая. И медым венны ковидлысь вывтіасьӧм, быть колӧ уколасьны республикаын олысьлӧн 60 процентыслы. Талун вакциналысь медводдза компонентсӧ вӧчис 168 697 морт, а мӧдсӧ 120 сюрсысь унджык. Елена Кононова, Виктория Денисова, «Юрган» телеканал. Прокуратура сувтіс паныд республикаса вӧвлӧм юралысь да сенатор Владимир Торлоповлӧн дзескыдінысь кадысь водз петӧмлы. Апелляция ыстісны нин республикаса Верховнӧй ёрдӧ. Прокуратура чайтӧ, мый Торлоповӧс оз позь лэдзны УДО серти. Ӧд сійӧ эз тэрмась бӧр бергӧдны бюджетӧ асалӧм сьӧмсӧ, а сідзжӧ торкаліс дзескыдінысь режимсӧ. Казьтыштам, Владимир Торлоповлы сетлісны 6,5 во, а нӧшта миллион джына штраф. Республикаса МВД-лы тырис 100 во. Талун та ведомствоын зільӧ матӧ 5000 морт. Медбуръяссӧ талун пасйисны медаль-грамотаӧн. А сідзжӧ сетісны выль машинаяс. Погонаяслӧн праздник йылысь водзӧ миян сюжетын. Пельпом пельпом дорӧ, быттьӧ линейка серти. Стрӧйын 100-ысь унджык полицейскӧй. Тайӧ ведомстволӧн аппаратын зільысьяс. Гоз-мӧд здук мысти кутасны чолӧмавны. Республикалӧн 100-вося юбилей дырйи регионса пытшкӧсса делӧяс серти министерство тшӧтш пасйӧ ассьыс гӧгрӧс пас. Поздравляю вас со столетним юбилеем образования Министерства внутренних дел по Республике Коми! Дежурнӧй частьсянь культура шӧринӧдз регионса МВД-ын 32 подразделение, зільӧ 5000 морт. Медбурсӧ торйӧн пасйӧны. Юбилей кежлӧ морӧсвывса пасыс тырмымӧн. Тані орденъяс да медальяс, да дерт жӧ, аттьӧалана письмӧ да выль званиеяс. Наградитӧмаяс пӧвстын и регионса МВД-лӧн информация шӧринӧн веськӧдлысьӧс вежысь Иван Хохлин. Службаын сійӧ матӧ 15 во. Информационный центр — одно из головных подразделений. Юӧртан шӧрин сетӧ канму могмӧс, шуам, сетӧ ёрдӧн мыждӧм йылысь справка. Сійӧ уналы колӧ. Сідзжӧ сетам йӧзлы и архивъясысь колана пасйӧдъяс. Погона аньӧн некодӧс он чуймӧд. Наталья Вязова зільӧ экспертно-криминалистическӧй шӧринын. Здесь налаженная система всех наших сотрудников. Ставыс сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунӧ. Эксперт мунӧ мыж вӧчанінас. Аддзӧ, шуам, кок либӧ кик туй. Ми ӧдйӧн донъялам сійӧс, видзӧдлам, коді вермис сійӧс кольны. А сэсся сетам та юӧрсӧ водзӧ, и мукӧд погонаяс нин кутӧны мыж вӧчысьӧс. МВД-ын зільӧны и дзонь семьяясӧн. Раиса да Константин Сачковъяс служитӧны Кӧрткерӧс районын. Верӧс госавтоинспекцияын, а гӧтырыс изоляторын. Кыкнанныслӧн уджыс зэв сьӧкыд, но семьялы кадыс пыр сюрӧ. Отсалӧны ӧта-мӧдыслы и службаын, и олӧмын. Да, у нас двое детей, но так как с мужем у нас нормально получается график. Миян кык челядь, график серти вежласям. Ме кӧ рытнас уджала, сідзкӧ верӧс гортын олӧ. Ставсӧ удитам, корсям кад и медым гортса удж топӧдыштны. Медаль-грамотаясысь ӧтдор дасьтісны и донаджык козинъяс. Комиын пытшкӧсса делӧяс серти министр Андрей Сицкий сетіс 46 машинаысь ключьяс. Мыйтӧмкӧ мунасны районъясӧ. Это служебные автомашины, которые нам выделило Министерство внутренних дел Российской Федерации. Тайӧ машинаяс, мый вичмӧдіс странаса ведомство. Бӧръя кадӧ гаражсӧ бура выльмӧдім. Кызвыннас найӧс сетасны участковӧйяслы, ӧд буретш найӧ медся ёна уджалӧны йӧзкӧд. Найӧс збыльысь позьӧ шуны асланыс районъясын МВД-лӧн ичӧт министръясӧн. Та вӧсна налы колӧ ӧдйӧн локны отсӧг вылӧ. Сідзжӧ машинаяс вичмисны угрозысклы да изоляторъяслы. Тшупӧда пас кежлӧ погонаяс дасьтісны асланыс уджъёртъяслы видеокозин. Гоз-мӧд часӧн ӧтуввезйын сійӧс видзӧдіс матӧ 2000 морт. Бывает день, не спим, не видим ночь. Беда приходит, мы должны помочь. Мы правду защищаем, друзей своих теряем, слёзы в пути. Тшупӧда пасӧ МВД-ын зільысьяс да ветеранъяс пуктісны дзоридзьяс пӧгибнитӧм уджъёртъясӧ казьтылан памятник дорӧ. Нас не забывают, нас приглашают ко всем праздникам. Миянӧс оз вунӧдны, корӧны дзик быд праздник вылӧ. Миянӧс эз кольны, и быттьӧ пиӧй пыр миянкӧд. Регионса МВД таво петіс оланпас чорыда торкалӧм эрдӧдӧм серти 29-ӧд тшупӧдӧ. Водзӧ вылӧ профилактика да оланпас торкалӧм туясян уджыс кутас сӧмын содны. Россияса квайт регионысь общественникъяс сёрнитісны локтан бӧрйысьӧмъяс йылысь. Чукӧртчисны найӧ республикаса Общественнӧй палата бердын. Сёрниыс вӧлі сиӧма ютыръяс костын венласьӧмлы. Видеойитӧд отсӧгӧн сёрниӧ пырӧдчисны Мурманск, Бурятия, Якутия, Карелия да Камчатскӧй кытш. Та йылысь паськыдджыка водзӧ мунысь сюжетын. Ылӧдчӧм, вензьӧм да пинясьӧм. Ӧнія бӧрйысьысьлы тайӧ оз ков. Бура дасьтӧм программа, мӧвпъяс, позянлун вежны олӧмсӧ бурлань. Со мый медводз колӧ вӧзйыны йӧзлы. А сами партии-то это понимают? А асьныс ютыръяс гӧгӧрвоӧны тайӧ? Кокньыдджык ӧд увгыны, локны бӧрйысян комиссияӧ да пинясьны. Ті пӧ нарошнӧ дзугинныд менсьым кабалаяс. Партии это понимают. Ютыръяс тайӧ гӧгӧрвоӧны, сы вӧсна мый бӧрйысьӧмъяс дӧзьӧритысь ӧтмунӧмъяс вӧчисны ставсӧ, медым быдӧн гӧгӧрвоис, мый та дырйи оз ков ылӧдчыны да зыксьыны. Ютырлы таысь нинӧм бурыс оз ло. Ме думысь, бӧрйысьӧмъяс дырйи ӧні суклясьӧны сӧмын найӧ, кодлы нинӧм сэсся висьтавны да вӧзйыны. Карелия, Камчатка, Якутия, Мурманск область да Комиысь политологъяс, Общественнӧй палатаӧн водзмӧстчысьяс да экспертъяс висьталісны, кутшӧм та серти серпасыс налӧн регионын. Быдлаын чорыда кутчысьӧны оланпасӧ, и та серти ыджыд пай пуктӧ буретш Общественнӧй палата. Где-то кого-то не допускают до выборов. Кодӧскӧ оз лэдзны пырӧдчыны бӧрйысьӧмӧ, кӧнкӧ топӧдӧны ютырсӧ. Эм кӧ та серти оланпас торкалӧм, дерт жӧ, Общественнӧй палата весьшӧрӧ пукавны оз кут. Сэні водзмӧстчысьяс бура ставсӧ дӧзьӧритӧны, медым некутшӧм торкалӧм эз вӧв. Ютыръяс костын панласьӧм-вермасьӧм быд во сӧмын содӧ. Тайӧ петкӧдліс демократияысь мытшӧдъяс видлалан фондлӧн туясьӧм. И тайӧ абу весьшӧрӧ. Ӧні эм став позянлун, медым йӧзыс да ютыръяс вермисны пырӧдчыны политика олӧмӧ. И найӧ асьныс нин бӧрйӧны, кыдзи асьнысӧ петкӧдлыны. Очень интересно, что у нас... Зэв тӧдчана, мый весиг Госдумаса депутатъяс снимайтӧны ТикТокӧ роликъяс. Тайӧ торйӧн нин бура петкӧдлӧ, мый найӧ оз вунӧдчыны и том йӧз йылысь. Да тадзи ышӧдӧны найӧс сетны ассьыныс гӧлӧссӧ. Регионъясын бӧрйысьӧмӧ кӧсйӧ пырӧдчыны 11 ютыр, быдӧнлӧн аслас программа. Эм мыйысь бӧрйыны. Та вӧсна регионса парламентъясын абу сӧмын медся гырысь да нималана ютыръяс, а сикт-посёлокъясӧн веськӧдлӧны оз сӧмын ыджыд чина йӧз. На выборах депутатов Государственного совета Республики Коми. Республикаса Каналан Сӧветӧ кольӧм вося бӧрйысьӧмъяс дырйи водзмӧстчис уна ютыр. Та вӧсна бӧръя вояс серти регионса парламент ёна вежсис да выльмис. Коми ёна торъялӧ политика боксянь мукӧд регионъясысь, пасйӧны экспертъяс. Быдӧн пӧ вӧзйӧ аслыспӧлӧс программа да регион сӧвмӧдан вылӧ видзӧдлас. Госдумаӧ кӧсйӧ веськавны куим морт, нӧшта ӧти мӧвпалӧна. Таысь ӧтдор сентябрын республикаса войтырлы ковмас бӧрйыны сикт-посёлокӧ 1300 депутатӧс. Буретш тайӧ петкӧдлас ютыръяслысь збыльвывса уджсӧ. Не только на районный, и на региональный, да, госсоветы. Ютыръяс водзмӧстчӧны и сикт-посёлокъяс тшупӧдын. И кокньыда депутатлӧн креслӧяс сэні оз шедны, некод сетчыны оз кут. Лоас-ӧ Госдумаын выль ютыр? Бӧрйысьӧмъяс водзын тайӧ медшӧр юалӧм. Бӧрйысян система быдӧнлы сетӧ позянлун, а сідзкӧ, кокньыд некодлы оз ло. А ӧні кослалам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Сэк жӧ республикаса Общественнӧй палатаын видлалісны кандидатъясӧс, кодъяс кӧсйӧны лоны регионын йӧзлысь право медшӧр дорйысьӧн. Асьнысӧ вӧзйисны Сыктывкарса уджӧн могмӧдан шӧринӧн веськӧдлысь Ирина Рыбина, МВД-лӧн тыр арлыдтӧмаяскӧд удж котыртысь юкӧнӧн веськӧдлысь Лариса Бадаева да регионса МВД-лӧн пресс-службаӧн веськӧдлысь Вера Железцова. Особый акцент в этом направлении деятельности надо делать, конечно же, на работе. Ме думысь, медодз колӧ дорйыны гӧля олысь йӧзлысь, вермытӧмаяс да детдомысь петлӧм войтырлысь правояссӧ. Ӧд медводз налы колӧ социальнӧй отсӧгыс, медым найӧ тӧдісны ассьыныс правояссӧ. Ставсӧ донъялӧм бӧрын Общественнӧй палата вӧзъяс кандидатъясӧс видлавны Каналан Сӧветлы. Буретш депутатъяс бӧръясны, коді кутас дорйыны Комиын йӧзлысь правосӧ. Госпожнадзорын зільысьяс котыртісны Сыктывдін районса Тыла юын рейд. Та дырйи видзӧдісны, кыдзи дача кутысьяс тӧдӧны пӧжарысь видзчысян правилӧяс. Ӧд ӧні бипур ӧзтыны оз позь. Миян снимайтан котыр тӧдмаліс, мый йӧзыс век жӧ дзулӧдчӧны. 112 номер колӧ быдӧнлы тӧдны, но збыль вылас кӧ, олӧмын ставыс мӧд ног. Мария Кирьянова, дача кутысь, быд во тані гожӧмсӧ коллялӧ. Семьяыскӧд тшӧкыда мангалын пражитчӧны яй. Но мыйкӧ кӧ лоас, оз тӧд, кытчӧ шыӧдчыны. Случись пожар, куда обратиться, куда звонить? А у нас пожара не должно быть случиться. Поэтому мы никогда не обращались ещё. А сэк кості таво сӧмын Сыктывдін районын кусӧдісны 60 пӧжар. Тайӧ кольӧм во дорысь 11 вылӧ унджык. Та дырйи быд витӧдыс ыпнитіс дачаын. Люди начинают сжигать сухую травянистую растительность. Йӧзыс сотӧны турун, но та дырйи оз чайтны, мый тайӧ вермас вайӧдны неминучаӧдз. Поводдя зэв жар, ставыс кос да тӧла, и би вермас вуджны стрӧйбаяс вылӧ. Кусӧдтӧм папирос пом, эновтӧм мангал либӧ йӧрын лӧп-ёг сотӧм вермас дона сувтны дача кутысьяслы. Медым эз вӧв кутшӧмкӧ неминуча, МЧС-ын зільысьяс тшӧкыда котыртӧны рейдъяс. Уджалӧны и верстьӧ, и челядькӧд. Да дерт жӧ нуӧдӧны профилактика удж. Дӧзьӧр улын республика пасьтала матӧ 15 сюрс объект. Это проверки объектов. Донъялам уна сикас стрӧйба, котыртам профилактика удж, медым эз вӧв некутшӧм неминуча, а йӧзыс вӧліны век дасьӧсь. Тайӧ воскресеньеӧ Госпожнадзорын зільысьяс кутасны пасйыны ассьыныс профессиональнӧй гаж. Ведомство котыртӧмсянь тырӧ 94 во. Медшӧрыс налӧн уджын ӧлӧдана удж. Кыдзи кусӧдчысьяс шулӧны, медбур пӧжарыс пӧ сійӧ, коді эз вӧв. Жар да кос поводдя вӧсна регионса войтыр вермас кольны тшак вотӧстӧг. Вӧр дӧзьӧритысьяслӧн кывъяс серти, чӧдыс пӧ тырмымӧн, но заптыны вотӧссӧ колӧ ӧні нин. А тшаккӧд пӧ серпасыс нӧшта на омӧльджык. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Чӧд таво кисьмис кык вежонӧн водз, шуӧны лесникъяс. Сійӧс чукӧртӧм вылӧ йӧзлӧн эм тӧлысь да джын. Ас вӧляысь котыртӧм рынокын талун унатор нин вӧзйӧны. Тані и мӧгурцы, том картупель, крыжовник, ӧмидз оз сэтӧр. Дачаын урожай артмис. А со вӧр йылысь тадзи он шу. На некоторых кустах, получается, ягоды очень крупные. Ӧткымын кустын тусис зэв гырысь, эм шӧркодь, эм на турунвиж, тусис луас на. Нина Куликова, пенсионерка, часӧн шӧркодя вотӧ чӧдсӧ литровӧй банкаӧ. Сылы 70 арӧсысь унджык нин, но шуӧ, тайӧ пӧ уджыс зэв бура кад коллялӧм. Нӧшта на таысь сьӧм мынтӧны, тусьлӧн литраыс сулалӧ 300–400 шайт. Конкуренцияыс ыджыд. Тані сӧмын 10-ысь унджык вузасьысь. Первый год я ругалась, да. Ну, то, что цену скидывают, потому что ягод мало. Пинясям, мый донсӧ чинталӧны. Шуӧны, мый тусис этша, со и броткам. Сложности при сборе — это самое главное муравьи и комары. Вотчӧм падмӧдӧны кодзувкотъяс да номъяс. Ковмӧ мавтчыны антикомаринӧн да бурджыка пасьтасьны, медым некытчӧ оз пырны. Медводдза вотӧс воис вежон сайын. Талун вӧрас тусис тырмымӧн. Но татшӧм кӧ кос да жар поводдя и водзӧ луас, урожайыс вермас помасьны ӧдйӧ. А со тшакыс весиг оз на тыдав. Кӧть тайӧ кадӧ гӧрд да еджыд гобъяс эмӧсь нин. Серафима Чупровалӧн со эксклюзив. Лисички тыра кык ведра. Земля вся пересохла. Она уже, когда она влагу даст? Дождя сейчас нету. Муыс косьмӧма, ваыс абу, оз зэр. Колӧ ӧд, медым вужйыс петіс. Зэра кӧ лоас, сэки и лоӧ тшакыд. Со некымын гӧрд гоб да лисички. Сейчас вот должны быть и лисички, и красноголовики. Ӧні эськӧ вермасны нин петны и лисичкаяс, гӧрд да еджыд гобъяс, но лисичкаыс этша, колӧ, медым ва вӧлі муыс. Быд тшаклы колӧ васӧд му. Дачникъяс да лесникъяс талун виччысьӧны зэр. Но матысса вежонӧ, эскыны кӧ синоптикъяслы, лоӧ шондіа 20 градуса поводдя. Княжпогост районса Кылтовса манастырын тӧдчана аддзӧмтор. Вӧлӧмкӧ, инокиня Матрона Лучкина вӧлӧма нималана философ Сергей Фудель челядьлӧн кагульничаӧн. Та тӧдмаліс Сергей Довженко гижысь, коді неважӧн воліс республикаӧ. Паськыдджыка висьталас Анастасия Тюрнина. Матрона Лучкина йылысь Сергей Довженко висьталӧ «Сердце, жалеющее всех людей» документальнӧй повестьын. Некор, гашкӧ, ань йылысь эгӧ тӧдмалӧй, эз кӧ туяв гижысь Сергей Фудельлысь оласног. Философӧс арестуйтӧма 1922-ӧд воын. Сійӧ абу вермӧма лоны сӧгласӧн выль олӧмкӧд. Таысь Сергей Фудель лагерьясын вӧлӧма 12 во. Репрессия кадӧ Матрона видзӧма гижысьлысь челядьсӧ. Тайӧ и лоис тӧдса гежӧд кабалаясысь. И вот у нас такая зацепочка была, когда мы создавали книгу. И со мый ми казялім, мый Сергей Фудельлӧн эм юкӧн казьтылӧмъяс, сэні висьтавсьӧ Серёгов йылысь. Сергей Иосифович гижӧ, мый ссылкаын олӧма Княжпогостын, ветлӧма владыка Аввакум Боровков дорӧ кевмысьны. Сійӧс ыстывлӧма Серёговӧ. И сэні олісны уна манакиня. И буракӧ, сэтысь Сергей Иосифович нуис кага видзысьӧс. Скорее всего, именно там. Буракӧ, сэтысь Фудель нималана гижысь и аддзис Матрёнаӧс. Та йылысь индӧны и кабалаяс. И сэки Матрёна аддзис ас манастыр, гортсаӧс. И оліс налӧн семьяын 1959-ӧд воӧдз. Мам йылысь гижӧдъясас казьтылӧ тшӧтш няняӧс, письмӧясас. Тӧдса, мый Матрёна чужис Волжса сиктын и 12 арӧсын нывъёртыскӧд муніс овны Кылтовса манастырӧ. И тані инокиня оліс вичко тупкытӧдз. С 18 по 23 год здесь. 18-ӧд — 23-ӧд воясӧ тані вӧлі сельхозобщина. А сэсся вайисны мам-батьтӧм челядьӧс. 217 морт вӧлі. СССР-са программа серти быдтісны атеистъясӧс. А тані манакиняяс. Найӧс и вӧтлісны, коді кытчӧ муніс. Матрёна гортас эз мун. Веськаліс татшӧм нималана морт дорӧ, сэні аддзис ас ин. Эта книга посвящена Тайӧ небӧгыс пудельлӧн няня йылысь. Сійӧ тӧдліс уна новомученикӧс. Небӧгыс неыджыд артмис, но унатор йылысь. Ме нӧшта на ёнджыка заводиті радейтны мортсӧ, небӧглысь героинясӧ. Документальнӧй повесть вылын уджсьӧ гӧртӧм бӧрын Сергей Довженко котыркӧд мунӧ научнӧй экспедицияӧ. Сэтчӧ, кӧні репрессия кадӧ ыстісны уна эскысьӧс. Комиын вӧлі уна вежа ссыльнӧй. В любой семье, я думаю, абсолютно в любой. Быд семьяын эм рӧдвуж, кодъяслы инмис репрессия. И тайӧс колӧ кутны тӧд вылын, казьтывны. А олӧмыс гартчӧ, пыр мыйкӧ тэрмасям, ӧтуввезйын, телепонын олам. А окота, мед тайӧ сьӧкыд кад йывсьыс тӧдісны том войтыр. Сьӧкыд мӧвпыштны, мыйта олӧм йитіс Кылтовса манастыр. И мыйта на аслыспӧлӧс йӧз йылысь позяс тӧдмавны. А ӧні медшӧр мог — видзны вичкосӧ, кытчӧ революцияӧдз волісны уна сюрс морт. И тайӧ видзӧм выльмӧдӧмас помыс абу. Анастасия Тюрнина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал. И талун менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс. Видзӧй асьнытӧ да новлӧй йӧзӧдчанін маскаяс. Став бурсӧ тіянлы.